Hujan disertai angin kencang di Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta pada Rabu sore mengakibatkan ratusan rumah warga rusak dan 2 orang warga luka-luka. 5 sanika niki pun kayu. Data yang dihimpun Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta hingga Rabu malam kemarin menyebut sebanyak 146 rumah warga di sejumlah Kapanewon mengalami kerusakan ringan hingga sedang. Umumnya kerusakan terjadi pada atap bangunan yang disapu angin kencang serta rusak tertimpa pohon tumbang. Selain merusak rumah, angin kencang juga merusak fasilitas sekolah dan pasar setempat. Selain itu, 2 orang warga juga dilaporkan mengalami luka ringan dan sedang akibat tertimpa material bangunan. BPBD Gunung Kidul menghimbau agar masyarakat waspada apabila terjadi hujan disertai angin kencang, mengingat dalam perakiraan cuaca yang diterima dari Stasiun Meteorologi YIA di wilayah Gunung Kidul, khususnya bagian utara, masih akan terjadi hujan deras dalam beberapa hari ke depan. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.